Toba Betong Doniula honon. Arong sepaturan nami stok. Buat parumaen kami, sebelum ini kami serahkan sama boru kami, sama edamu. Kami minta parumaen tiga kali menjemput, mengambil, tetapi dengan syarat jangan digomak dua jari. Udah parumaen, kalau memang nasib bagus, pasti dapat yang paling besar nilainya. Ya, ini kami buat nanti ke atas dengan syarat gini, parumaen ngambil sampai tiga kali. Dan nggak boleh dikasih sama siapa-siapa. Harus ke kantong si Joni. Bere ngon payan. Parumaen mon, ambil parumaen tiga kali dengan dua jari. Tidak boleh dilihat. Ayo. Kasih. Kedua. Banyak banget, lebar bikin jarinya. Masa sempit kali dibuat jarinya? Iya. Udah, udah ikhlas. Boru nami jalo hamu on. Oke, kupasahat kami man hamu Raja Huta. Ya. Gelahna landek min permen kami. Jage jenda pindoken kami man bandu, emkap kalimbubu Ginting mergana ras rombonganna, aku mindo kal man bandu kerina, bab lit ku bigin ndai cerita, punya cerita. Admin lagi lit kesalahan bas kami bas senda, aku mindo kal man bandu kerina rombongan Ginting mergana, ula kal bas tembe-tembe bas ukurta, sebab ita enggo keluarga kerina mulai sada wari enda seh lebe wari. Bage me arah aku lebe anak beru Girsang mergana. Gundari, permen kami, si dilaki ras si diberu, kam arah enda. Baru, ya, kayak gitulah dulu, kayak gitu aja dulu. Jadi songon on tradisi di kita Tanah Karo, parjolo on, siakapna hula-hula do parjolo maju. Hula-hula nami marga Girsang saluhutna. Molo bawan na marende, i do parjolo ma. Nah, baik kamu ma, sude hamu hula-hula nami marga Girsang. Terus, unang marani, ya. On tanang hula-hula do jolo da. Adong do dongan tikina. Nah, tu tulang dohot tu pariban pe. Sayang ke aku, sayang aku man bandu. Kena kenca ingetenku. Di hamu sude hula-hula nami, marga Girsang, manang Toga Simamora saluhutna. Nang adong dison. Nion ma. Nunga marade angka ianakkon muna, asa roh ma hamu son. Ya, cakap dah kalimbubu kami, Girsang mergana kerina. Baik kam si jenda ras si darat nari kerina, ya. Enda sada lagu cana andu e, mare, kalimbubu. Pepe-pepeindu labo kutoga. Biarken aku lanai lit dalan Duata. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku. Ya, hina siap hula-hula nami si jalo ulu oman. Alani tong marende, beberena siap tulang, rona siap tulang. Genuk ma si jalo ulu oman, kalimbubu Sembiring, cara Kawenjahe. Reh kam ku jenda kalimbubu, kita sada mereka. Aku pe Sembiring aku. Ya, mama, ya, perban jenda kam maka mamaku. Langkah bentahe pagi untuk kota sendalanen. Jadi di kita boru, anggo adong dope nasi kole, so masih tutuk kula-kula to. Kita boru. Ai dia adong dope nasi na so dihut. Kita boru. Jadi on, dung sai tulang, saat matuh ida boru bere dot ibebere saluhutna, songsong ni dotna boruna pe, dot amang boruna, asa maju ida. Kita boru bebere, ibere bere. Dadong behak kita be. Alani tulangta si jalo si merakuk ngasai wah rombonganna. Ya, sihamati kami kam kerina Ginting mergana, rikut ras turangku sepermen perimbanan, sepengalaon, sekali randek permen, rende permen kami beru Ginting. Ya, kerina kam kalimbubu kami Ginting mergana. Rikut ras turangku ya, enggo rende permain anakndu. Ya, lanjutkenndu kam. Sukut Ginting mergana si lit tading jenda ya mari. Songsong ni hamuna saluhutna hula-hula nami. Marga Ginting nadong ni luat on. On ma acara tu hamuna. Ya, kam sembuyak senina, pemeren paribanen, pengelon cukur, ras sendalanen. Bage pe enggo lebuhna kam kalimbubu kami Ginting mergana, si tading ku jenda. Ya, kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere, kalau perninin ras pekebun. Adi lit denga kam je, ya, enggo banci idahkenndu kerna ukurndu meriah nandangi berendu tah pe kempundu. Ya, tali denga kam je puang kami. I bas gelar si ngalo bere-bere, perninin, perkempun, rikut ras perbibi. Idahken ukurndu meriah nandangi kempundu tah pe beberendu. I bas ia landek dingen rende. E maka adi enggo serser kalimbubunta kerina, enggo seh man banta anak beru. Anak beru ras anak beru menteri, ya. Ya. Anak beru. kerina anak beru ndai, kerina anak beru. Rikut ras anak beru menteri. Ulanai tading-tading. Gua bas kita anak beru ndai, go keri-kerina, lanai tading. Lanai tading. Ya, patamken percebot. Jadi di kita boru, alani on ndang mancokku permen on, khusus paten nasida do. Jadi, on ibuat boru, ihitung secepatna ke sempat iumumken ibege marga Ginting. Nah, hitung secepatnya. Biar dengar ke marga Ginting ya. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa senina. Bujur. Bujur man bandu kerina. Balikan penggual. Jaya. Kebetulan nganeng jam 4 ate. Jadi, molo boi nian, unang jo tong-tong 6 nimmu jo. Molo boi selesai jam 5, alangkah baikna. Hasil nyanyian pengantin bersama landeknya hasilnya 5.085.000. Tepuk tangan. Bujur ras mejuah-juah. Iya. Iya. Jadi, mauliate ma sudi, tu hita hasuhuton marga Girsang Namar Hamaranggi satu boruta. Bahasa Karo pe melabo dalih, Pak. Meriah siakap bas wari enda, Bang. Bage pe kam ras kakak. I bas pejabuken anakta, seh bas paksa kita i bas sehat-sehat. Ngarap kami seterusna kita tetap sehat-sehat, bage pe man Joni ras Ema, semoga panjang perjabunna. Nah, jadi enda me banci kataken kami man bandu, bujur. Hurang marsiantusak kita. Piring, oke. I bas perjabun anakta si dilaki si diberu, enggo ia ngaloken pasu-pasu. I bas paksa enda isehken kami, uis, uis pas camot nina kata Simalungun. Uis pas camot, asa hamu pe si ermatua, lau makokop akap ahu piha kenu. Asa horas-horas ita saluhutna, Debata ma masu-masu. Iya, ya, sabitken. Ulos masa moto, ulos mauli si gacara puo. Pasahatku ma tuho ae si la sabon, pasahatku ma tuho i topi nari bo. Bagi doa tu Tuhan, marhite-hite. Horas. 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 Lanjut. Horas. Pengantin. Hurang sada nai kursi, baik kamu. Karosi, karosi. Odang hundul be amu. Paundul hamu ma tong ison. Ya, pertama dulu kita ucapkan syukur sama Tuhan, di mana hari ini nakku, Joni sama Emma, kita bersukacita. Di mana hari ini kalian sudah sah menjadi suami dan istri. Jadi pesan kami orang tua kalian, ini kalimbubundu dari Kabanjahe Ginting Mergana, tetap sehat, panjang umur pernikahan, cepat jumpa cucu kami laki perempuan, tambah sukses di pekerjaan dan usaha. Jadi itu cuman doa kami kepada kakak kami pun sama turangku kami, tetap sehat, cawir metua, Kak. Ajar-ajarindu permenndu e, anak kami e. Jadi enda enggo anakndu. Jadi uga akapndu si pasna bage pagi bandu. Doa kami, sampai pun nanti kalian di Bali, Emma sama Joni, tetap komunikasi sama keluarga, khususnya bapak sama mama. Jadi terakhir doa kami, tetap sehat, panjang umur pernikahan, cepat jumpa cucu, dan sukses dalam pekerjaan. Jadi enda nakku, bereken kami, kami orang tuandu, bapak, mama, sama eda ras abangndu kerina, sada uis nakku, uis jongkit, gelahna lit pagi dahi-dahin i bas Simalungun enda, i bas Kuta Bal enda, enda pagi pakendu. Ras sada ka bereken kami sarung untuk kela kami, Joni Girsang. Ini nakku, pekerjaan di Kabanjahe sudah banyak menunggu. Adik-adikndu bapak ini 10 bersaudara. Nah, jadi ini nanti ada undangan kepada kalian, pagi pakeken man kela kami, gelah metunggung pagi dah kami. Me bage ninta mamana? Oke, jadi sibereken ya. Somaho nihan poso. Somaho nihan poso. Hot maho ras. Juah-juah. Iya. Lit denga mami. Enggo. Enggo. Jadi, kami enda mindo tolong. Gelah kandu, kami mindo tolong saja enda. Jadi erbagi kena kari, apai kari kulubuhken kami keluarga besar Girsang.